ning isivet do vangve, keklem kedam ta ning isivet chethan vangve. Amatsi ning kachethe abang asap ta avedet. Amatsi la Doctor Tuliram Ronghang sir aphansi non ipran kevangji abangke, laphansi chakhapo, la keklem kedam tame Doctor Tuliram Ronghang sir alongsi kengkam chejor dun abangke la alangli Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ning chethesi ladak nangjoin dun thulo. La APHLC aphan ke asap ta ning chethe ave thulo. Mane la BJP aphan ning chethe dam abangke la le je Karbi Anglong aphan tame akeme keme, lason ahormu kevan ta theklong longbomlo. Neli kethek dam along abangke la APHLC pen abangke mane monit atum aning kebi lasonsi theklonglo. Akhang, jakha pu lason abang komchet. Ne ahin pen lo la netum a-team pen abangke mane ning kachethe ning kachingsam ason ne chethekdam longledetlo si. Oh, lasonsi thekdam long kachongthu lasonsi. Ning chethe jakha abangke avedetlo. Apor kachepa-waste dun, a-time chepadam pu asonsi thekdun. Thekdun longpo, thekdun long. Oh, oh. Protima Terang. Protima Terang. Kopi arpu lo nangli? Arpu abangke Vice President. Vice President. Amen ke Protima Terangpi. Kachepa-okdun alamthe abangke lapulo je la APHLC ahin pen abangke mane ning kachethe, ning kachingsam lason abang chethekdam longkrang ason. Kopi apotlo la nanglitum APHLC aphan ning kachethe pen la-an arni ke nanglitum la-an ningkan ke nanglitum APHLC alongsi klemdunbom dam nang. Kopi APHLC aphan ning kachethe kave ajoinesi. Abangke lapulo je rat atum aphan kethan keparepon lapen thu kejapon pusitame hedi mane asapso la kosonlo puji ho, ining phodamdedet ason. Mane la latum keklem abangke je candidate hijan pusitame alam kacheton vangve ta do, mane kachekroi vangve lason ta dokok titi. Amatsi nelitum la Mohila Committee ahin pen abangke ining chethedun chetheklongledetlo lamsi. Pini abangke la BJP aphansi jakhalo, la Doctor Tuliram Ronghang sir alongsi kengkam chejordun thupo pulo. Keklem kedam. Pini nelitum 12 jon do. Ladak polling station pen do? Ladak PS lapen kosonlo? Ha, ha. Hemari Terang PS pen. Sangli Terangpi. Neli ke dak yo DAV polling station pen he, DAV pen neli ke. Kopi athesi BJP along? BJP along neli ke join dun alamthe ke lapulo. Non Doctor CM, CM Tuliram Ronghang sir abang keklem kedam punoi, development punoi, la tovar punoi, non nelitum aphan kevan ason ason amung punoi, non mane facility heihui kevan sitame non nelitum aphan pu air, non son airport, non kevanji airport tangho, non son lason lo ko la four lane tangho, lapen non la over, la flyover kevan lahai sitame alang ma non Diphu along pusitame alang keklem kedam pusitame mane kechingthur heihui pusitame mane tovar pen danglok pusitame ma isi a-development alangli keklem abang mane di ining kechingsamdun ason abang ekdom ining aklong masi ke ning chingsamdun ason dokok le so sir aphan abang. Lasi alangli keklem kedam mesen ajoinesi nelitum abangke non alangli along chepa-okdunji alam abang lapu. Pini nanglitum bang ko-an? Nelitum pini nangjoin dun bang 12 bak do, non kevang atum ta dopik lang. Bang 100 ma bang 500 lason sitame nelitum non vang lang. Nangjoinji atum do lang. So, alam ni nangli kopi, nangtum kopi aning amathasi BJP along nangjoin dun ante, APHLC aphan kopi ning kachethe APHLC aphan ning chethe ave abang lapu lang ya. Alanglitum party angbong sitame kachemelai le pusitame, latum angbong lapu me mane party hijan pusitame latum kachebhak system ta do, oh, alanglitum angbong sitame lalo he. Lahai apot abangsi ilitum keklem kedam pusitame ining kangsam alat kave abang lalo.